Cuando veáis con la llave que habéis metido aquí, va a ir girando y llega hasta el fin, abrís el techo hasta el final y corre con relativa facilidad hacia la operación contraria. Lo cerráis al lado contrario con la llave hasta que cierra, hasta que veis que el techo cierra perfectamente y parejo en las cuatro esquinas del coche, tanto aquí, como aquí, como aquí, como aquí. En ese momento ya podéis estar seguros de que el coche va a funcionar el techo solar con su piñón y sin gastarlo. Conviene, primero, poner un poquito de grasa aquí en el piñón, lógicamente, limpiar sobre todo bien todos los carriles del techo, por donde se desplazan los patines. He puesto el patín trasero, que suele llevar el techo aquí y otro aquí. Y luego aquí puede llevar patines intermedios, es decir, por aquí se desplaza todo lo que es el sistema del anclaje, todo lo que es el cristal del techo y por aquí. Entonces, es conveniente ver que no haya suciedad en el carril, engrasarlo y que esté bien limpio. Entonces, una vez que tenéis hecho eso, ya tenéis el techo funcionando perfectamente. Lo siguiente sería, bueno, lógicamente, atornillar bien el motor a lo que es el bastidor del techo y probarlo. Una vez probado, ¿cómo se hace? Pues abrís, veréis que el techo, al dar al botón, normalmente va a saltitos, es decir, que corre un poquito a poco, poquito a poco, poquito a poco, hasta que llega al final. Bueno, pues cuando llegues eso se llama, hay que regular lo que se llama el fin de carrera. Tienes que regular que el techo llegue hasta el final, hasta que se abra del todo y dejáis apretado. Normalmente los coches, los últimos, se regulan con el ordenador, con la máquina. Pero si no, la mayoría de los techos, si dejáis apretado, una vez que llega la apertura completa, dejáis el botón pulsado entre 5 y 10 segundos, ya coge el fin de carrera. Tienes que dejarlo hasta cerrar, hasta que se abra del todo, dejarlo 5 o 10 segundos el botón pulsado y luego la posición contraria. Cerráis y cuando esté cerrado del todo lo dejéis pulsado otros 5 o 10 segundos hasta que coja el fin de carrera de cierre. En ese momento ya deberías, el coche está bien y no tiene ningún otro problema, debería abrir y cerrar de un toque. O abrir y cerrar del tirón, digamos, de una vez. Y ya está. Eso sería el problema cuando el famoso ruido del piñoncito ese que es uno de las averías más comunes del techo solar. Y sobre todo limpio y que por supuesto también se da por supuesto que no haya ninguna pieza rota, porque el problema que tienen los techos también es que como son piezas plásticas y están al sol, a la intemperie tanto tiempo, pues al final se acaban dañando. ¿Qué puede ocurrir? Se rompe un patín de estos y bueno, pues hay que hacer la operación de sacar todo el cable, sustituirlo y todo eso. Entonces, hay veces que alguna piececita del techo está, o algún tornillo, alguna cosa está interfiriendo en el carril y nos impide que el techo avance en condiciones. Entonces, primero inspección visual de todo el carril del techo solar y luego, bueno, pues ya digo, el piñón que esté bien puesto y el motor atornillado y ya está, y probarlo. Y no hay más. Eso respecto al tema del piñón y el ruido del piñón. Más adelante voy a hacer otro vídeo en el que diga cómo solucionar otro tipo de problemas del techo, como pueden ser, bueno, pues el tema de fugas de agua, entradas de agua, bueno, y más problemas que hay de los techos solares. Básicamente, esto sería un bastidor, ya digo, sin cortina. Un coche que tuviera la cortina eléctrica como fuera el techo, el sistema es exactamente el mismo. Puede pasaros que la cortina no funcione y el techo sí. Normalmente, además, otro problema que hay, bueno, eso lo diré en el próximo vídeo, el motor de la cortina va sincronizado con el motor del cristal. ¿Por qué? Pues porque cuando tú tienes la cortina del coche cerrada, es lógico que tú no abras el techo, porque no vas a entrar, no te va a entrar el aire con la cortina cerrada, que la puedes volar o estropear. ¿Qué es el funcionamiento? Pues bueno, pues tú cuando abres la cortina, tú si que pretendes abrir el techo solar de cristal sin abrir la cortina, no te va a dejar. ¿Qué hay que hacer primero? El funcionamiento secuencial. Abre la cortina, cuando esté abierta la cortina, la centralita da orden al motor del cristal y te deja abrir el cristal. Y viceversa, tú no puedes cerrar la cortina si no está cerrado el techo de cristal. Es decir, tienes que hacer primero el cierre del cristal y luego cerrar la cortina. Entonces, muchas veces, problemas que hay, pues que el fin de carrera de la cortina no está bien hecho, entonces no activa nunca el motor del cristal, porque el de la cortina no está funcionando. Pero bueno, eso lo explicaré en el próximo vídeo. Básicamente quiero que sepáis que
El bastidor del techo va con todos los tubitos los que veis, que si quitáis el tapizado veréis que hay unos tubos aquí, a veces hacen así formas un poco como filigranas y tal, que es por el tema de aprovechar el espacio del bastidor. Y nada, y básicamente que sepáis que siempre va un tubo de acero, el tubo de acero es el que mueve todo. Si el tubo de acero está bien, que normalmente no se estropean, y corren bien por sus tubos, ¿eh? Pues entonces el techo tiene que funcionar. E importantísimo, no os olvidéis nunca, cuadrar antes de cambiar el piñón, cuadrar siempre el techo, cuadrar el cristal. Si no, aunque cambiéis el piñón, va a funcionar, pero vamos, yo diría que no va a funcionar. O sea, a lo mejor puede mover el cristal porque está el piñón nuevo en ese momento, pero va a duraros 0, bueno, pues espero que os haya gustado y seguir viendo los vídeos que voy a hacer en el tema de techo si os interesa. Y esto es todo, esto es válido para todos los modelos. O sea, básicamente no hay ningún techo solar que no lleve este sistema. Luego los hay, ya iré en otro vídeo iré diciendo los tipos de techo que hay. Este, por ejemplo, es un techo básico. Puede que os asustéis porque veáis que tiene dos cristales. Simplemente, por ejemplo, el tema del Mercedes, el W203, el Sport Coupé, por ejemplo, vosotros veis el techo, lo veis desde arriba y veis, y dice, joder, vaya techo solar que lleva. No es un techo solar, es un techo solar y panorámico. ¿Qué ocurre? Que tiene la parte delantera, que es la que se abre, y la parte de atrás, en vez de ser de chapa, es otro cristal fijo, pero el cristal fijo es como si fuera chapa, porque no tiene ningún mecanismo de ningún tipo. Esto sería un cristal y ya está. Otros simplemente llevan aquí la chapa y solo es el techo. Y luego hay otros, que ya lo iré diciendo, que llevan, por ejemplo, 3 cristales, 4, 6, como puede ser el caso del W208, que es el W163, que es el Mercedes, el clase A, antiguo, que es un techo de lamas, que bueno, ese techo, dicho sea de paso, es el mejor ni tocarlo. Yo sinceramente, ese no lo toco nunca porque sé cómo se repara, pero como dura es tan malo que no quiero ni tocarlo. Pero bueno, el mecanismo es básicamente ese arrastre. Si aquí, por ejemplo, tuviéramos un techo como BMW, como el X5, que lleva, por ejemplo, aquí lleva un doble techo, es decir, lleva 2 cristales que si se mueven, se abren en tipo spoiler y todo eso, pues ¿qué ocurre? Pues aquí lleva otra pieza, un mecanismo en el carril, que lo que hace es que a la vez que arrastra, te levanta de aquí, libera un seguro, en fin, y te levanta el techo. Pero básicamente, no penséis que es que lleva 50 cables, no, es el mismo cable que lleva 2 enganches y levanta 2 cristales. En vez de levantar un cristal, levanta 2. Con un tipo de, claro, con cada diseño, cada fabricante diseña sus piezas. Entonces, al llegar aquí, a lo mejor al llegar aquí el primer cristal, al abrir el primer cristal, al llegar aquí tiene un mecanismo que levanta la segunda lama del techo y permite que se desplace hacia atrás. Entonces, bueno, eso ya es verlo un poco en cada modelo en concreto. Y bueno, ya iré explicando. Si tenéis alguna duda, por supuesto, dejarlo en los comentarios y yo lo que pueda seguir respondiendo. Yo no me conozco el 100% de los techos solares de coches porque tampoco he hecho todos, pero he hecho unos cuantos. Entonces, básicamente el mecanismo es el mismo en todos, ¿vale? Bueno, pues si os gusta me dejáis un like y suscribiros para los nuevos vídeos. Voy a ir poniendo las fallas más comunes y cómo solucionarlas de los techos solares. Venga, hasta luego.